sa tuyang sineselebrar an solemnidad kan sa tong kagurangnan Hesu Kristo, hade kan gabos na linalang. Si Jesus an hade kan kahadean kan Diyos. Huli sa iya, ang kahadean kan Diyos, madatong sa kinakban. Itatao sa iya kan kagurang ng Diyos, ang trono ni David sa iyang ama. Bilang hade, si Jesus iyo ang mataonin kahulugan, asin mapasunod sa padudumanan kan sa tong buhay. Ngunyan po, iyo man po ang graduation mass kan Prex Class 159, makakaibahan po na yato ngunyan, ang 23 na graduates kaini. Matindog na po ang gabos sa pagpaon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka Ama, singkan Aki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugangon yan sa ika-34, asin huring Domingo, sa ordinaryong panahon. Sa tuyang pinagseselebrar ang solemnidad kan Kristong Hade. Si Kristo ang danay na modelo kan pagrinar asin pamamayo nin mga komunidad. Kaya sa espesyal na paagi sa tuyang ipagpamibi asin ipagkatiwala sa ki Kristo na Hade ang gabos ng mga lideres kang nasyon, kang mga banwaan, asin kang kinaban, tangani na sinda na makapaglingkod, na may puso na siring sa satong kagurangnan. Mga tugang, ako untan sa tong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kang mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang katuninongan sa mga taong marayanan ko. Kasanaan ka na
kasanaan, kakurangan, kasanaan, urong alangkang. Kristo kaibag ng Espiritu Santo, mamibig kita, Diyos na makakamhan asindeng kasagkuran, na nagbuot na magbago kang gabos na bagay, sa namumutang mong aki, hade kan gabos na linalang. Kay raking warasan ang bilog na linalang, natalingkas sa koripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesucristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Kan si Hadeng Saul, asin si Jonathan, nagadan sa gyera, nagkasuruhay, asin nagkawararak ang mga Israelita. An sa indang mga kamagurangan, nagdalagan ki David sa pag-arang na siya an sa indang maawot na maging hadi. Sa pamamayo ni David, sinda nagin sarong dakulang nasyon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Nagduman si David sa Hebron, ang gabos na tribo ni Israel, asin nagsabi, "Uya kami, tulang mo asin laman mo kami. Kaidto pa, kanaghahadi pa ka sa mo si Saul. Ika ang nagpapaluwas, saka nagpapalaog sa Israel. Asin nagsabi sa imo ang kagurangnan, ika ang magpapastor sa banwaan kong Israel, asin ika ang magiging leader sa Israel." Nagduman ki David sa Hebron, ang bilog na kamagurangan nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda. Maduman kita sa harong kan kagurangnan. Nagtitindog na ang samong mga bitis sa mga tata mo, Jerusalem. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Jerusalem na tinugdok siring sa syudad. Naburunyog sa sadiri asin bilog. Diyan nagturukad ang mga tribo. Ang mga tribo kan kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Patutuonin Israel sa pagpasalamat sa ngaran kan kagurangnan. Tadyan nagtukaw ang mga tronong panghukom, ang mga trono kan harong ni David. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Pinapagiromdom ni San Pablo ang mga taga-Kolosas na huli kay Kristo sinda nakaligtas. Dangan, siya nag-awit, nin pag-omaw ki Kristo bilang aki kan Diyos. Magpasalamat kita sa Ama, nin huli ta ilinigtas kita sa kadikluman, asin dinara sa kahadean kan sa iyang namumutan na aki. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, nagpapasalamat sa Ama na magkanigo sa indong makihiras
sa pamana kan mga banal sa liwanag. Siya sa to ang nag-agaw sa impyerno, kan diklom asin naglipat sa kahadean kan aki niyang namomotan. Kung sisay igwa kita nin katubusan, kapatawaran kan mga kasalan, siya ang ladawan kan Diyos na dai nahihiling. Ang panganay nin gabos na linalang, huli ta sa iya linalang ang gabos sa kalangitan asin sa daga. Ang nahihiling asin dai nahihiling, tronos o dominasyones o prinsipados o protestades. Ang gabos huli sa iya, asin para sa iya nilalang. Siya enot sa gabos, asin ang gabos nagpapatugmad sa iya. Siya ang payo kan hawak, na iyo ang simbahan. Siya ang kapanoan, ang panganay hali sa mga gadan, tanganing magi siyang nanginginutan sa gabos. Huli ta sa iya, minarhay na mag-erok ang lambang kapanoan, asin huli sa iya, ipakiulian ang gabos para sa iya mansana. Ipinapakito ninong huli kan dugo kan sa iyang krus, ang mga nasa daga, siring man ang mga yaon sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosoki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga namumuno nag-uulog-ulog kay Jesus na ansabi, an iba ilinigtas niya ang sadiri, kung siya ang Kristo kan Diyos ang pinili. Kinakalwagan man siya kan mga soldados na nagdudurulok, dinudulutan siya nin suka asin sinabihan, kung ika ang hade kan mga Hudiyo, ligtasan ang sadiri. Igwanin isinurat sa iyang pamayuhan. Ini ang sabi, ini ang hade kan mga Hudiyo. Saro kan mga nabibitay na kriminal, naglanghad sa iya na ang sabi, bakong ika ang Kristo, ligtasan man, ang sadiri asin man kami. Nagsimbag ni Saro ni Cesaro asina sa pagsagwi sa iya nagsabi, "Day ka lamang natatakot sa Diyos, ika na nasa siring na hatol, kita tama na sinilutan,
ta nasapo ta ang mga sukat na mga gibo ta. Alagad ini mayong maraot na ginibo. Nagsabi, Jesus, girumduma ako, pag makalaog ka na sa imong kahadean. Nagsabi sa iya, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibata ka sa paraiso. Ang marahay na bareta, kansatong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matuko po ang gabos sa paginanyog kan homilya. Diyos maray na gabi po kaninyong amin. Bago po kan paghiras, inot ang pag-congratulate ko sa tuyang 23 na mga nag-undergo kang Parish Renewal Experience. Palakpakan po niya to sinda. Although po ang formal graduation sa atyan pa, alagad ngunyan pa man sana, nagpapasalamat ako sa inda sa pagsimbag sa pangapudan na magbali sa siring na magayon na eksperyensya, pagpapusog kan sa tuyang pagtubod, asin kan sa tuyang dignidad bilang mga binunyagan, asin bilang mga miyembro kan simbahan. Nanungod nangunyan, kita nagseselebrar kang Kristong Hade. Nagkapira lang po ang nakakagirumdom nangunyan na taon, iyo ang ikasanggatos na taon poon kan pagselebrar kan Kristong Hade. Nagpoon po ini kan taon 1925. Pinunan po ni Papa Pio ika-11, Pope Pius XI, ang pagselebrar kang Kristong Hade. Tangani na kontrahon ang nangungurog na influensya kan sekularismo kan panahon pong iyan. Mga kinabanon na mga gawi-gawi kan mga tao na as if sa indang mas urog na pinapahalagahan ang mga bagay kang kinaban. Saro dyan, siyempre iyo ang saro dyan itong makakinaban na paghiling kang leadership. Kung nadadangog niya to ang tataramo na hade, ang perming enot na naglalaog sa satuya, ang hade sarong makapangyarihan na tao, sarong tao na may mahiwas na impluensya, ano man nasabihin niya nangyayari. Dahil siya may kapangyarihan, may mga soldados, may mga army, may mga tao na pwedeng magpangyari kan sa iyang minamaot. Asin, dahil kaiyan, siya ang minimidbid na nangungurog sa gabos na tao. Pinaglilingkudan imbes na maglingkod. Alagad ngunyan sa Ebanghelyo, pinaglaladawan sa tuya ang sarong klase nin paghahade. Ini ang paghahade ni Kristo. Kung ang hade na nasa isip kang kadaklan na tao, hade na nakatukaw sa trono, ang hade na minimidbid kang Kristiyano, nakatungtong o nakatindog sa krus, napapako sa krus. Kaya para sa kadaklan, iskandal sa paghiling na ang Diyos sa satuyang minimidbid, nagsasakit, nakapako sa krus, nagsasakripisyo. Pirang beses tang nadangog iyan sa dating presidente
na dahil niya maisip na ang Diyos na sa tuyang sinasamba, nakapako sa krus. Alagad iyan po ang katotohan. Dahil buot ipahiling sa tuya ni Jesus na ang paghahadi daing sagkod. Buot niyang klase ng paghahadi daing hangganan. Ang paghahadi na aramta, itong paghahadi na pansamantala, sisay kaya ang narurumduman ta sa kasaysayan na hadi na nagrinar sa halawig na panahon. Mayo po. Ang hadi minaagi sana, dati nasa puder, maabot ang panahon, mawawaraan puder na iyan sa iya. May hangganan. Alagad ang hadi na sa tuyang minimidbid, hadi sagkod paman. Iyan po si Jesus dahil ang sa iyang pagririnar na ang sa iyang armas, ang sa iyang ginagamit na instrumento, iyo ang sa iyang pagkamuot, ang sa iyang pagkaherak, ang sa iyang pagmangno, ang sa iyang pagmalasakit, asin ang sa iyang danay na pagmakulog sa iyang nasasakupan. Kaya ang kasaysayan, padagos na minimidbid siya bilang tunay na hadi. Alagad sa Ebanghelyo, nahiling ta sa paagi kang pinagsaysay sa tuya na si Jesus pinag-ulog-ulog kan mga tao. Kan mga soldados, pati ang kriminal na yaon sa iyang taid. Na pareho ang sinasabi, kung ikahadi, iligtas mo ang sa imong sadiri, pati man kami. Oh? Mga tataramon na nanunuya, ikahadi alagad da imo maligtas ang sa imong sadiri. Ini ang klase nin paghahadi na da inaggamit ning kapangyarihan, da inaggamit kang sa iyang kusog, tangani sana na magdulag sa iyang pananagutan, sa iyang commitment na iligtas, ipamate ang sa iyang pagkamuot sa iyang sasakupan. Dahil yan po ang dahilan kan sa iyang pagdigdi. Tanganing makuaan sa tuyang puso asin maidara sa mahal na Diyos. Iyan po ang klasing paghahadi na darakan sa tuyang kagurangnan. Namumuta ng mga tugang, kita nagseselebrar kang ikasanggatos na taon kang ining sa tuyang ginigibong pagrumdom o pagtaoning onra kay Jesus bilang hadi. Sa panahon na kita, lalo na digdi sa Pilipinas, nakakamati kang inaapod na crisis of leadership. Nagmamauot kita, naghihidaw kita kan mga maray na leader. Sa mga pahayagan o sa social media, ang perming nadadangog ta, korupsyon. Ang nadadangog ta, mga ghost projects. Ang nadadangog ta, mga pagkamkam, kan mga bagay na dai bakuman sa sainda. Ano pong leader po yan na igwa kita? O kaya maski ang kadakol kitang mga investigations, man nakukulong, unfair na klase. Pero dahil pa kita nakakamati ng tunay na ginhawa dahil sa tunay na nagsisirbing mga leaderes. Perming hidaw ta, no arin daw matatapos ang project, no arin daw makukumpleto ang mga classrooms, no arin daw kita
makakamati ning free transportation. Ang naglalangkaw, iyo ang tax. Naglalangkaw si mga bayadan. Oh. Pero may kitang nagko-compare sa ibang nasyon. Ano ta ini kaya ninda? Kita dai ta kaya. Sabi, dakol kitang resources. May problema po kita. Ini ang inaputang crisis of leadership. Pero dahil na po kita magturo, magtukdo kung sisay yan. Tahabang nagtutukdo kita, bako man lang sinda ang masasabitang nagkulang. Kita nagkulang man. Kita ang nagralaag sa inda sa pwesto. So, dahil totaling sa inda, kita, dahil kita ang paano daw kita nagpili sa inda? Pinag-assess ta daw, pinag-evaluate ta kung qualified sinda o nagdepende kita sa satuyang convenience o nadara kita kang entertainment o propaganda o kaya nag-isip lang kita kaday kita nag-isip ning long term hanggang sa kaya iyan kita man sana ang nagbabasol kita kan mga kang presenting sitwasyon. And so si Jesus ibinabalik sa satuya, ipinipresentar sa tuya sa momentong ini kang pagselebrar niya to kang Kristong Hadi. Nabalikan ta ang klasikang paghahadi kang kagurangnan. Binanggit ko kung anong mga karahayan na dara ni Jesus bilang sarong hadi. Totoo nakamati siya ning pagtuya-tuya, nakamati siya ning kagabatan sa pagkabuhay. Pero gabos po iyan sa pagmauot na kita madara sa karahayan. Maligtas bako lang ang hawak, kundi ang satuyang kalag. No? So, ini ang aspekto na minsan ng lilingawan kan mga namamayo kang banwaan. Bako lang simpleng paglilingkod, kundi paglilingkod na may puso, paglilingkod na dai nag-iisip ning karibay. No? Iyan po ang satong minamauot na bulanos na buot na naglilingkod na sa paglilingkod na iyan bako lang ang kapwaan madara sa langit, kundi sinda mismo na maatubang man sinda sa mahal na Diyos, malinig ang konsensya na sa pagrinar ko sa halawig na taon na ini, mayo akong linamangan. Naging fair ako sa sakuyang nasasakupan. Dahil ako nag-iisip kan puturo ko, kundi kang puturo kan komunidad. So, napakahalaga na sa tuyang paghurup-hurupan ang bagay na ini bilang mga Kristiyano dahil dapat ang sarong Kristiyano nagmamauot, bako lang kang makakarahay kayang sa diri, kundi makakarahay kan sa tuyang komunidad. Sa Ebanghelyo, pinagsaysay man sa satuya ang mapapadapit sa repentant thief na perming minimidbidta na nagkaigwaning instant na paglaog sa kalangitan. Sabi ko nga dapat magtapos ang gabos sa simpleng pagtukdo kung sisay ang nagkasala, kundi pag-atid-atid kan sa tuyang mga kakulangan. Ang karahayan digdi sa parahabon na nagsulsol, iyon na inako niya ang kasalan. Sabi niya, sa satuya marapat sana na kita padusahan, kita talaga nagkasala. Sabi niya duman sa iyang kapwa kriminal. Pero ining taong ini inosente, alagad pinapadusahan. Kaya siya nangadyi kay Jesus, kagurangnan kung sa imong paglaog sa paraiso, rumdumaman kami. Alagad sa nahiling na kapakumbabaan kang kriminal, sinabi ni Jesus, ngunyan paman sana makakalaog ka sa kuyang kahadayaan.
ngunyan paman sana makakalaog kita sa kahadian. But sabihon, dawa yaon po kita sa siring na sitwasyon sa panahon na ini na yaon kita sa krisis. But there's a way out. Magpakumbaba kita. Si mga naangin imbwelto sa korupsyon, dapat mag-ako kang responsibilidad. Mag-ako kang kung igwang mga salang na ginibuhan, ang problema man nagkakasala. Perming in denial. Perming mayong inaako. Oh? Mayong nakukulong. Oh? So, gabos marhay. Oh? Iyan ang pinaka-dangerous sa tao. You cannot expect heaven sa mga taong siring. Kaya, ladawan din ang repentant tip sa Ebanghelyo. Kung gusto niya to na makalaog sa kahadian, napakahalaga ang pagsusulsol. Asinbot niya itong madangog ang mga tataramon ni Jesus, ngapit na aldaw, ngunyan pamansana, makakalaog ka sa kahadian ng langit. Namumutan ng mga tugang sa pagpadagos ka sa tuyang misa, sa tuyang hagadon, ang pagbabakli, conversion, kangabos. Kabali po kita dyan, na maging seryoso kita sa satuyang pagiging Kristiyano, sa pagiging disipulo kan satuyang kagurangnan. Tanganing ngapit na aldaw, sabi kay ni Jesus, makamtan mo man ang gabos, pero kung mawaran sa imong kalag, iyan ang pinakadakulang trahedya na pwedeng mangyari sa buhay nin tao. Kaya magpadagos kita sa tuyang paglalakbay sa katanosan, paglalakbay na magdadara sa tuya sa kaligtasan. Amen. Matindog na po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Paglalakbay
pamibi nin banwaan. Ang kahadean kan Diyos, kahadean ning katanosan, pagkamot asing katuninungan. Mamibi kita sa amang langit noon para sa biyaya na mautob an satuyang parte sa pagtugdas kan sa iyang kahadean sa satuyang buhay. Ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magtalubo, bilang tanda kan pagkamuot, asin pagmakulog ni Kristo sa gabos na tawo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makaandam kita para sa pagdatong kan kahadean ni Kristo sa paagi nin karahayan, katotoohan, asin katanosan sa satuyang mga harong asin komunidad. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga daing pagtubod, magin bukas sa isip asin puso, sa makangalas asin dakulang plano kan Diyos, para sa kaligasan nin gabos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mga maedad na, asin mga biyadi, makamate nin pagmangno asin karahayan sa mga nagtatabang sa inda. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkaigwanin lugar, sa kahadean kan Diyos, sagkod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang 23 na mga graduates kan Prex Class 159, maging credible evangelizers sa paaginin pagsasabuhay kan sa indang nanoodan sa Prex Seminar. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makagamhan an sa imong aki sa Kristo, nagpapamuraway sa imo sa pagtipon kan sa imong simbahan bilang kahadean na inanda mo para sa samo sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang.
Magpamibig ang mga tugang tanganan sa kos sa indong atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo ng pakipag-ulian nin tao, mapakumbabang namimibi nan aki mo man sana magwaras sa gabos na nasyon kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninungan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Talinahdan mo kan ulyo ning kaugmahan, ang bugtong mong aki sa mong kagurangnan sa Jesucristo, bilang dani na padi asin hade kang gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sayang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo. Nautob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katauhan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa saimong kadakulaan, ang danay asin lakop na kahadean, kahadean ning katotoohan asin buhay, kahadean ning kabanalan asin grasya, kahadean ning katanosan, pagkamuot asin katuninungan. Kaya kay bakang mga angeles asin arkangheles, kay bakang mga tronos asin dominasyones, asin kay bakang gabos na langit no na hukbo, nag-awit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikanagad banal, burabo ning gabos na kabanalan, kay ning maatang namimibig kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyong mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainihan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipa na papabuloson,
para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom ka sa iyang pagkagadanas at pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahir kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom dumakagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andro asin kan gabos na klero. Siring man girom dumas sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, magkani gumagin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon as pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Panalon ang ngaran
patawarin mo kami sa samot mga kasalan. Siring na pinapatawad niya po ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami magdala sa suko, di agawak kami. Agawa kami sa gabos na maraon, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga launya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Magindan ay nataling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahanap kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ni kanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kang tanda ng katuninongan.
Uya si Kristo, ang satuyang hade, ang kordero kan Diyos, nagpara kan makasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa na, asinan sa kong kalag, mao umayan.
Tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kang kakanon, na dai pagka magagadanon, namimibi, tanganing nag-uugma sa pag-utob kan mga tugon ni Kristo, hadi kang gabos na linalang, kami mabuhay kay Banya sa langit no nakahadean, sagkod pa man, siya na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagirumdom. Ngunyan po, igwa kitang second collection bilang ambag niyato sa pagpakarahay kan simbahan, bilang pag-andam niyato sa panahon ni Adviento asin Kapaskuhan. Ikadua po, inot salamat po sa mga miyembro sa tuyang komunidad na padagos na nagdudulot ning arak sa misa. Alagad po, dakul po kita ng mumpo ngunyan, oversupply po kita, kaya imbis po na mumpo, pwede man kamong magdulot ng ibang bagay, arog kang panglinig sa simbahan o grocery items para sa mga tugang nyatong duka, na pwede nyatong ikataong niya na Kapaskuhan. Ikatulo, sa 29 sa Sabado, sa alas 3 din hapon, igwa po kita ning Advent Recollection, dahil po kita malingaw sa aldaw na iyan. Igwa man po nin pagpakumpisal sa buot na mag-ako kan sakramento bilang pag-aandam sa Kapaskuhan. Kabali man po dyan ang pagsulo kang Advent Rite, asin bibindisyonan po man po niya to ang bagong ambo o lectern na sa tuyang na binagamit sa pagbasa. And then sa Pizza Size, igwa po kitang lantern parade, asin Pasko sa parokya, gigibuhon po ang lantern parade, pagkatapos kang sa oras na alas 5, pagkatapos kang misa, medyo amay po ang misang sa Sabadong iyan, alas 5 ning hapon, tangani makapagpuon tulos ang lantern parade, na diretso na ang aktibidad sa patio. Pagpamibi niya to na maging marhay ang panahon, kaya imbelto po digdi ang mga barangay pastoral council, asin siyempre gabos na mga miyembros kang komunidad. And then, igwaman po kitang First Communion sa maabot na Disyembre 8, holiday of obligation po yan, kaya expected po kitang magsimba kayan, kaya may mga dagdag na schedule nin misa sa Pizza 8, apisar kang First Communion, kan mga kaakian niya to na grade 3, na sa mga eskwelahan na sakop kan sa tuyang parokya. And lastly, sa tamang pag-ako kang komunyon, nabanggit na po sa kapinonan kang misa, ang tama pong pag-ako kang komunyon sa ibabaw ang walang kamot, wala ang sa ibabaw, sa irarom ang tuo. Ang tuo ang ipipick up na ostya sa pagdangan, ihuhungit sa kuya. Yan po ang tamang pag-ako kan komunyon. So sa ibabaw wala, sa irarom ang tuo, kuku anong kang tuo, ang ostya, dangan ihuhungit. So for uniformity po, dawa po walahon kamo, gamiton manggeraray sa pagkuha kang ostya iyo ang tuo. So simple man lang po. Ngunyan, iniimbitaran ang mga birthday celebrants, kung igwa pong birthday celebrants, dahil na po masupog, magrani na po digdi sa inutan para sa pagbendisyon kan mga birthday celebrants. Magrani na po digdi. Mantang ang iba, magtindog na po kita. Bendisyon para sa mga nagsaselebrar kan kumpleanyo. So mantang nagraranid hinda sa tuyang pasalamatan ang Parish Youth Choir sa pagtaog ng musika sa satong liturhiyang ngunyan. Palakpakan niya to ang choir.
Mamibi kita. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uyas sa kinaaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay, hinanyugaan sa muyang pamibi, para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa idang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay, asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asing pakabanala, siring maan sa dang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan, asin ano man nakatibaadan, tanganing dani sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bidisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.